Okay. Jar im kaenōṃṃan ilo ālikin rainin bwe en eṃṃan ñe jenaaj wōnṃaanḷọk im kōṃṃan jiljilimjuon ad jar ippān family ilo etan kajjioñ ālikin rainin. Im ñe wōnṃaanḷọk jān naan, jinen jān naan ko an Anij, naan eo jipañ doon, kaenōṃṃan doon ilo ālikin rainin, jọteen in rainin. Anij Jemem ilañ, kōmij nōbar eok im kaṃṃoolol eok. Koṃṃool kōn ajoltok in am ippān Nabo ilo ālikin rainin. Koṃṃool kōn ke kwe wōt kwōj karōk men otemjej. Elōñ plan im pepe ko an armej. Āinwōt ri-iaan bok in Jabōn Kōnnaan ej katak ilo pepe eo aṃ enaaj jutak in pen ñan indeeo. Juon iien āinwōt in ilo jọteen in rainin, amen ñan kajjojo iaan ilo kōḷmānḷọkjeṇ ilo iaḷ in am wōj letok, am wōj kōnono ñan doon. Ak men wōt in kōmij itok im bōjrak im kile ḷọk im rūtto eo am, kile ke ejjeḷọk juon jikin kone eṃṃanḷọk kōm naaj itok ñan e ak ej itok ñan peim. Awa in Jemem, ṃokta jān roñjake jidik naan im kaenōṃṃan jān naan ko aṃ, kōmij itok ñan eok ilo am kōttāik kōm im kaṃṃoolol eok kōn ke kwe wōt kwōj peik men otemjej. Ilo awa in kōmij kajjitōk, kajjitōk kaenōṃṃan eo ej itok jān kwe wōt, kwōnaaj kalliṃur men otemjej, eḷaptata bōro ko remaroñ jilōñlōñ ilo ālikin rainin. Ilo etan Jisōs ij jar im ba koṃṃool. Amen. Eṃṃan, jen koba ippān doon ro rejeḷā al 334 nōṃba. Jen wōnṃaanḷọk im al ippān doon im ālikin inaaj bōktok jidik naan im kaenōṃṃan jān naan ko an Anij. Eainikien ej kūrḷọk kōj im emaat iien jerbal. Im ealikkar an raan eo waḷọk tok, ro ri enmour ilo laḷ in rej jeḷā jān eñtaan ko. Ñe ainikien ej kūrḷọk kōj ñan ippān, ñe ej kūr kōj ijo inañ, ñe ej kūr kōj ijo ilañ, ñe ej kūr kōj ijo ilañ, ñe ej kūr eta ilañ inaaj uwaak. Ñe enaaj waḷọk tok raan eo ro doon Kraist renaaj jerkak im ṃōṇōṇō jerkak ko an, ro ri kāālōt an renaaj kweilọklọk bwe ren wōnṃae. Ñe ainikien ej kūrḷọk kōj ñan ippān, ñe ej kūr kōj ijo ilañ, ñe ej kūr kōj ijo ilañ, ñe ej kūr kōj ijo ilañ, ñe ej kūr eta ilañ inaaj uwaak. An kwaḷọk kōn Kraist en jab jeṃḷọk ñan iien ñe jenaaj im kōnnaan kōn an jouj im kōjparok. an ippān. Ñe ej kūr kōj ijo ilañ, ñe ej kūr kōj ijo ilañ, ñe ej kūr kōj ijo ilañ, ñe ej kūr eta ilañ inaaj uwaak. Ij kaṃṃoolol Irooj, Anij ḷọk Jemem ilañ kōn iien in eṃṃan. Juon iien eṃṃan imaroñ jutak im bōk kuṇaō ilo iien in an innukū im ekaake nabo. Ke imaroñ bōktok jidik naan in kaenōṃṃan jān naan ko an Anij. Inaaj kōnono ñan kōj ilo bok in Gospel John, 14 jebta, ṃan in kōnono eoon 1 kab 27 eoon. Men kein naan ko an Jisōs. Ej kōnono āinwōt in, ejjab pok būruōmi, koṃwin lōke Anij, koṃwin barāinwōt lōke eō. Ilo 27 eoon, ej kōnono ej ba, aenōṃṃan ij likūt ṇa ippemi, ak aenōṃṃan ij lewōj ñan koṃ. Ña ij lewōj ñan koṃ, jab āinwōt an laḷ lewōj, ejjab pok būruōmi, im ejjab lōḷñọñ. Ilo jọteen in rainin, ak ālikin ḷọk raelep in rainin, āinwōt an kajjitōk ñe imaroñ bōktok jidik naan im jidik iien jar ilo jọteen in rainin jān family kein. Ikar kajjioñ ḷōmṇak kōn ta eo inaaj kōnono kake. Ak kaṃṃoolol Anij jān naan ko an ro obrak kōn elōñ naan in kaenōṃṃan. Āinwōt aō ba, ijo jej maroñ in itok ñan e im kōṇe, eḷaññe ewōr juon iien, waḷọk juon iien āinwōt in, ej ilo naan in Anij. Ejjeḷọk an kōjatdikdik, im ejjeḷọk men eṇ jej maroñ in kōṃṃane. Jān ad kalimjek juon iien āinwōt in, ekanooj in pen ñan kajjojo iaad ilowaan ṃwiin im ituṇebajjek ṃwiin. Ak naan in Anij ej letok, āinwōt ad kōnono jān naan kein an Anij. Jisōs ej ba, aenōṃṃan ij lewōj ñan koṃ. Ña ij lewōj ñan koṃ, jab āinwōt an laḷ lewōj, ejjab pok būruōmi, im ejjab lōḷñọñ. Eñin naan eo ilo ālikin raelep in rainin. Āinwōt aō ba ke kajjitōk in, iar kanooj in kaṃṃoolol ṃōṇōṇō kōn ke imaroñ in bōk kuṇaō ippān nukun in, nukun kein jiṃor ilo jọteen in rainin. Im ña make, ekwe ikar bar ioon juon iien epen im āinwōt in ad wōj ajeḷtok im koba ippān doon ilo jọteen in rainin, emaroñ kaḷmālọkjeṇ otemjej remaroñ jilkinḷe im ejjeḷọk men eṇ jej maroñ in kōṃṃane. Armej ekkā aer ḷōmṇak kōn juon iien āinwōt in ej waḷọktok, epen ilo kaḷmālọkjeṇ ko ad, epen ñan kōj otemjej kajjojo, im juon wōt kajjitōk ej waḷọktok ilo ḷōmṇak ko ad, etke? Ewōr uwaak āinwōt aō ba ilo naan in Anij. Hibru 9:26. Ej ba bwe ej likūt ñan armej otemjej bwe ren mej im tokālik ej itok ekajoor. Im jān eoon in, jej maroñ in loe ke ewōr kōj otemjej kajjojo, ewōr ad appointment ippān Anij. Ikōṇaan kōpeḷḷọk bar jidik kaḷmālọkjeṇ ko ad ilo jọteen in rainin, ilo jikin jerbal ko, ilo business ko, ijoko jabdewōt, ewōr ad wōj appointment, ak appointment kein jemaroñ kōṃṃan ruṃwijḷọk ñan e. Jej al ippān doon ilo al in, ñe ainikien ej kūrḷọk kōj im emaat iien jerbal. Āinwōt aō ba, appointment eo eban oktak, ej appointment an Anij ippād otemjej kajjojo. Im Moses, juon ri tōl eo ekajoor, ear kwaḷọk ilo juon iaan Sam ko an ej ba, āindein kwōn kaalikkar kōm im kūniiō ko aṃ bwe kōmin bōk ñan kōm būruon mālōtlōt. Raan otemjej, Moses ej ba, im naan in Anij ej katak kōj bwe jej aikuj in bwini raan ko im bōk ñan būruon mālōtlōt aolep kajjojo kāālōt ko jej kōṃṃani. Ri jeje an bok in Hibru ej ba bwe eṃōj likūt ñan armej bwe en mej im tokālik armej otemjej renaaj ioon ri kōṃanṃan eo. Ij jab ruwamāejet ilo ālikin raelep in rainin bwe kōj otemjej jej tōmak ilo Anij im kōj otemjej jenaaj jelṃae Anij. Ilo ad kalimjek juon iien āinwōt in, mej ej juon ri kōjdat eo ekaamijak, ak men eo ej bōktok ekanooj in kōmmetak ilo ñan būruōd, ñan mour ko ad, im ñan family ko ad. Āinwōt aō ba, naan in inaaj kōnono kake ilo ālikin raelep in rainin, ej ilo jān naan in an Jisōs. Ear jilọñḷọk ro rukaḷoran, aenōṃṃan ij likūt ippemi, ak aenōṃṃan ij lewōj ñan koṃ. Ña ij lewōj ñan koṃ, jab āinwōt an laḷ lewōj. En jab pok būruomi, im en jab lōḷñọñ. Ewōr jilu wōt men ko ikōṇaan kōnono kaki ilo ālikin raelep in rainin, āinwōt aō ba, inaaj kajjioñ bwe en jab bōk juon iien aetok. Men eo ṃokta ej maroñ in kalimjeke, ewōr aenōṃṃan ippān Anij. Āinwōt ad loe ilo eoon 1 in 14 jebta in Gospel John ej ba, koṃwin lōke Anij, im koṃwin barāinwōt lōke eō. Leḷọk aolep eddo ko ad ṇa ippān. E wōt ej letok uwaak in jar im kajjitōk ko ad. Rom 8:31 im 32 ej ba, innām ta jenaaj ba ñan men kein? Eḷaññe Anij ej ippād, wōn ej juṃae kōj? Eo ear jab dāpij Nejin jān eñtaan, a ear ketak e kōn kōj otemjej, ekōjkan ejāmin barāinwōt wūjleptok men ko reṃṃan ñan kajjojo kōj? Ak Paul ej jeje ñan Rom, im ej leḷọk juon naan kōjatdikdik. Āinwōt aō ba, juon iien āinwōt in ej men eo jej aikuji aenōṃṃan eo jān Anij, eo enaaj itok bwe en kalliṃur kōj ilo ad wōj ajeḷtok im bōktok ippān doon. Gospel John 16 jebta, 22 im 23 ej ba, im kiiō koṃij būroṃōj, a inaaj bar lo koṃ, im enaaj lañlōñ būruōmi, im ejjeḷọk eṇ ej bōk ami lañlōñ jān koṃ. Eḷaññe eṃōj an Anij likūt lañlōñ im aenōṃṃan eo an ilo būruōd, ejjeḷọk juon enaaj bōkḷọk jān kōj. Meñe laḷ in ej bōktok elōñ men ko rekaamijak, ak Anij enaaj kaenōṃṃan būruōd. Men eo kein karuo inaaj kōnono kake iuṃwin naan in aenōṃṃan. Ewōr aenōṃṃan ilo men ko reppen. Jej loe ilo Gospel Matu 14 jebta, 32 kab 33 eoon ej ba, im ke eṃōj aerro uwe ioon wa, kōto elur. Innām ro rej uwe ilo wa eo rej itok im kabuñ ñan e im ba, eṃool kwe Nejin Anij. Men eo kein karuo inaaj kōnono kake iuṃwin naan in aenōṃṃan. Anij ej letok aenōṃṃan ilo iien ko reppen. Āinwōt aō ba, juon iien in epen. Aolep kōḷmānḷọkjeṇ im marok jilkinḷọk, ejjeḷọk men eṇ jej bar kōḷmānḷọkjeṇ kake, ak ippān doon eo ad wōj ippān im ej itok bōro. Ekwe, jān naan in Anij, ewōr aenōṃṃan. Im Anij ej letok aenōṃṃan ilo iien ko reppen. Ej letok juon iien eo elur ñan kōj otemjej kajjojo. Bwebwenato in ej juon bwebwenato aetok im eṃṃan. Ak jet men ko ikōṇaan bwe jen kalimjeke. Jisōs ear jilkinḷọk ro rūkaḷoran iṃaan im ear makeḷọk iaan im jar. Im ke elukkuun boñ, ear ilọk bwe en jibadekḷọk er ilo lọmaḷo. Ak ear buñ juon kōto, eḷap kōto, im eḷap ṇo. Imaroñ ba ear buñ juon lañ. Ak Jisōs ej itok ioon dāntok bwe en kwaḷọk an aiboojoj ilo juon iien epen. Būruon rūkaḷoran rein an Jisōs raar kanooj in lōḷñọñ, raar mijak. Ak ke raar reilọk im lo Jisōs ej itok ioon dāntok, ewōr juon kōjatdikdik ilo mour ko aer. Men eo me ṃoktata jej maroñ in loe, Piter ear likūt an tōmak ioon Jisōs. Ear kajjitōk ippān kajjitōk in, eḷaññe kwe, eḷaññe kwe ṇe, kwōn ba bwe in iwōj ñan ippaṃ. Ta ear waḷọk? Bwebwenato in ej kwaḷọk bwe Piter ear maroñ in etetal ioon dān. Eḷaññe ear maroñ, juon iien āinwōt in, Anij ej kalliṃur men otemjej. Āinwōt aō ba, rūkaḷoran rein raar pād ilo lọmaḷo ioon juon men eo epen, juon lañ ear buñ. Kōto ko raar jab maroñ in lelaḷtak aolepen wōjḷā ko aer, kōnke renaaj kar potak ilo kōto eo. Men eo raar kaikuj bwe ren buñtok, buñtak ippān kōto in im ippān ṇo kein. Ṃōttan eoon in ej kōnono ej ba, Im ke eṃōj aerro uwe ioon ṃaan, kōto eḷoñ. Jisōs ej master eo ad. Ej bōk elōñḷọk kōj, ej bōk elōñḷọk mour ko ad. Ej kōṃṃan bwe jen lo aenōṃṃan im ṃōṇōṇō eo me jej aikuji. Āinwōt aō ba bwebwenato in ekanooj in eṃṃan. Juon ri kōṇaan eo ebuñbuñ ear je al in an im ear ba, eban bōj wōt wōt ñan indeeo, ak ñe enaaj eḷḷā kōdọ in, aḷ enaaj bar romaak. Aḷ enaaj bar romaak. Aiseia ṇa ear kile ṃool in im ear kōnono kake ilo 43 jebta in bok in Aiseia im 2 eoon ej ba, ñe kwōj debḷọk dān ko, inaaj ippaṃ, im ilju in reḷḷā ko rejāmin tọọreḷọk eok. Ñe kwōj dibuk kijeek, ejāmin tōl eok, im urur eo an ejāmin kōjjao ioṃ. Ejjeḷọk juon men ilo mour in, men ko jej dibuki, enaaj itok in anjọ ioṃ. Etke? Eḷaññe jej likūt ad kōjatdikdik ioon Anij, ej letok aenōṃṃan eo me jej aikuji iien otemjej. Ej kallo men otemjej ilo mour ko ad. Im men eo āliktata, likūt aolep inepata otemjej ṇa ippān Jisōs. 1 Piter 5 jebta im 7 eoon ej ba, im koṃwin likūt ami inepata otemjej ṇa ippān, bwe ej erke koṃ. Naan in erke ej care. Anij ej care kake kōj. Im eban tōtḷọk bwe būruod en eddo ñan indeeo. Enaaj letok aenōṃṃan, aenōṃṃan eo jej aikuji ilo ālikin raelep in rainin. Eḷaññe ewōr juon naan eo jenaaj kar bōktok im kaenōṃṃan doon kake, ej eñin, ej waḷọk jān naan in an Jisōs. Im Jisōs make ej ba, aenōṃṃan ij likūt ippemi, ak aenōṃṃan ij lewōj ñan koṃ, ña ij lewōj ñan koṃ, jab āinwōt an laḷ lewōj, en jab pok būruomi, im en jab lōḷñọñ. Men eo in, likūt eddo ko ad im tōmak Anij. Jen jar. Anij Jemem ilañ, bar juon alen kōmij itok ñan eok. Kōmij lewōj nōbar im kaṃṃoolol ñan kwe kōn ke būruōm ilo ālikin raelep in rainin, kōm otemjej kajjojo ilowaan ṃwiin im itujouj ṃwiin. Emaroñ im ejjeḷọk men eṇ kōmij maroñ in kōḷmānḷọkjeṇ kake. Ak eḷaññe kōmij kalimjek naan ko aṃ, ewōr meram im būro ko reddo rej meraḷọk. Im aolepen kōdọ eo me ekar itok ioon ej eḷḷāḷọkjeṇ kōm im kōmij maroñ bar lo meram in aō. Awa in Irooj Jemem ilañ, ejjeḷọk am kajoor im ejjeḷọk am maroñ. Elōñ kajjitōk ko kōmin kar kajjitōk kaki ippaṃ. Ak kajjitōk am dein Jemem ilañ, bwe aenōṃṃan in kwōj kōnono kake ilo naan ko aṃ en kaenōṃṃan kōm im kajoor kōm ilo ālikin raelep in rainin. Ij jar im kajjojo kōm otemjej kajjojo ilowaan ṃwiin im ro rej pād inaajin ṃwiin. Eḷaptata rein rej illim kapin būroṃōj in ilo ālikin raelep in rainin, eḷaptata kōm. Family in an Nebo, leḷḷap in jiljilimwōj, kōm otemjej kajjojo Anij Jemem ilañ, bwe kwōn kaenōṃṃan kōm āinwōt aṃ lale im katak im kōnono jān naan ko aṃ. Ilo etan Jisōs am Irooj im Ri-lọmọọr. Koṃṃool. Kōṃṃan bwe mejatoto in en juon mejatoto in aenōṃṃan eo enaaj kajoor kōm āindein ilo etan Jisōs. Amen. kōj ñan baj kōṃṃan program eo. Ilo inaaj jino naan in aō kōn jet naan ko ilo wōt etan kakapelelek. Mour in juon armej, ilo mour eo an ilo mour in, ruo men ko raorōk. Juon ej itok eo an, kar itok eo an, im ruo ej jepḷaak eo. Jepḷaak eo ñe ej ainikien ej kūr, ekwe jeban wōjjā jenaaj jepḷaak. Āinwōt an kūr. Im jenaaj jino program in ad kiiō. Im inaaj leḷọk ñan juon iaan tikōn ro jemed, tikōn eo ekōn bōktok bwe en lead-i kōj wōt ilo nōṃba eo an 334, Ñe Ainikien ej Kōḷḷap. Im ij tile kiiō tikōn jemed ekōn bōktok. 334. Ñe ainikien ej kūrḷọk kōj, epād ie jerbal, lipe alikkar raan eo eḷaptok. Ro rej bōk ilo laḷ in rej jeḷā etan ko ñe ainikien ej kūrḷọk kōj ñan ippān. Ñe kōj ijo ilañ ej kūr, kōj ijo ilañ ej kūr, kōj ijo ilañ ej kūr, eta ilañ in juon. Ñe enaaj waḷọk turaan eo, kain renaaj jerkak, im ṃōṇōṇō kōn jerkak kōj eo arro. Ilo program in ad ālikin raelepen rainin, jej tōpar tok item ruo ilo program in. Im item ruo enaaj itok jān tikōn eo juon jemed, Kinja Gideon, ilo an naaj kwaḷọk kadkadin in tal in kab lōḷātāt ko an kajjojo ri-jerbal in ñan in nukud eṃōj an jeorḷọk jān. Im naaj kile kiiō Kinja Gideon, tikōn Kinja Gideon. Koṃṃool MC. Ṃokta jān aō wōnṃaanḷọk wōt im kwaḷọk naan an tal in, jekōṇaan kaṃṃoolol Anij kōn karōk kein ñan kōj armej, koṃ ejjab meḷeḷe kake. Ikōṇaan kile ṃokta aolep tuteej ro rej pād ipeḷaakin ṃwiin kab ilowaan ṃwiin. Kile aolep ro rej kobatok ippān ri-jerbal rein an NTA, āinwōt ro ippāer. Kōṃṃan bwe iien in en juon iien eṃṃan im aiboojoj ad kalimjeke. Ilo aolep iien jej ba raan in mej, raan in lolo, raan in jitdaṃ. Tal in ej kab ṃōj aer kwaḷọk tal an NTA. Kōmij kobatok ippān ri-jerbal rein ṃōttan ilo tōre in eḷap an eddo ñan e kab baaṃle ko, peḷaak in ejako kab tōltōl. Juon iien epen im juon iien eḷap ad kōṃṃan kake. Juon mej eo me edik im ekar ippān ñan kōj. Ak men eo eṃṃan ṃōrrā in ad, kōnke jej koba ippān doon im kōṃṃan bwe men otemjej ren mera. Im ej kuṇaam in koba ippān aolepen nukwin kein, rein me eḷap aer eddo ilo tōre in, ṃōj jouj im koba ippān doon im ilem kabwin būroṃōj in me emeọ ñan kōj jiṃor. Jeraaṃṃan eo kōnke kōmij jab make iaami, kōmij bar kobatok ippān ṃōttami. Eḷap am būroṃōj ippān likao in ṃōttan, kōmij bar eñjake lujeḷḷọk in ej jelōt NTA im jelōt baaṃle. Ekwe, ejjeḷọk juon naan eḷapḷọk ibar bar wōnṃaanḷọk ba, jouj meḷeḷe kōn koba in ad wōj ippān doon. Mej ej kōjepel kōj ak ej kakobaik kōj. Kōjepel kōj jān doon, ak ej kakobaik kōj ilo iien in eḷap im aorōk ippān. Tōre in epen im eban kanooj in lōñ naan eḷapḷọk. Ak ijo ren ibar ba bwe Anij en jipañ kōj ilo tōre in eddo kab pen. Im bar kōjepḷaakḷọk in ñan MC eo. Koṃṃool, Tikōn Kinja. Im kiiō jej bōktok item jilu ilo program in ad rainin. Im jar eo ej naaj kaenōṃ ñan kōj, enaaj itok jān rikaki eo jemed, rikaki Junior Ḷōkbōj. Im ñe imaroñ kile rikaki in jemed. Ṃokta iọkwe. Joḷọk bōd ñan jita. Jen wōnṃaanḷọk wōt āinwōt ke jako ro jet ren kar bōktok kaṃṃoolol eo an baaṃle kein jibọk. Ij aō Joje Christina. Kaṃṃoolol NTA. Āinwōt ke tal eo jino tata im ejiṃwe in jejjet kōnke baaṃle eo an nabo in kein karuo. Im kaṃṃoolol President im CEO an NTA, Tommy Kitchener, kōn an tōltok group in. Eo me eḷap an jeraaṃṃan bwe elōñ tikōn im rikaki ie. Im kaṃṃoolol rikaki Junior kōn naan in kōjeraaṃṃan ko aṃ. Raan in mej, raan in lolo, raan in jitdaṃ. Im bwe ewōr āne kajjitōk etke ij kōnnaan, jutak kōnnaan. Ñe kōn nabo make jān ḷōḷḷap eo etan in Mike Matheson, eo me erūtto jān Henry Muller me jiṃṃaō tuntun. Ewōr juon iaan kōrā ro nejin ej Elisa. Im ro nejin Elija ippān Yuli, juon ri Jaina, ej rūtto tata eo ej Nenat, rej ba Lenat. Eo me bōlen eo koṃ jeḷā kajjien nejin ej Rikol. Kein karuo ej mour kōrā Midian. Midian ippān bōtto im ro nejier ej Mij, koṃeañ ej lo er lowaan in, Mijao, eo me ej jiṃṃaan Nabo, jāmin Nabo joḷọk bōd. Im Nelly, eo me koṃeañ ej lo jān in, Arita. Im bōlen Julie, Gabriel, iar lo er. Im ri tata ej Baba. Im ikōṇaan kaṃṃoolol er bwe imaroñ jutak ijin im kwaḷọk im kaṃṃoolol ilo etaer. Iḷe eḷap ami naaj miji Nabo, bwe kōnke Nabo kain eo me ejeḷā lọñiin, ekōtōtō men wōt ad ṃō. Im iḷe roḷọk jiṃor pād ilo NTA, ej men eṇ eṃṃan, koṃij ettōñ ippāer in jibboñ ñan boñ. Im ej wāween tip tok ke iaḷ eo dein, ñe rej kūr kōj, ñe Anij ej kūr kōj. Okay, jej uwaak. Im ebar jiṃa eba ke āinwōt aō kar kōmeḷeḷe ṃokta ke mej ej an jinōkwe. Im ṃool ṃanit in ad eṃṃan bwe kōmwōj ḷak kuktok elukkuun jipañ. Kōnke jejeḷā ke jejjab make kōn kabwinemeo. Ak kōjwōj ej ippān doon kōnke āinwōt jej ba adwōj mej in. Im idami aṃ pād ijin elukkuun jipañ. Im ij jab tōmak ke ear kōnnaan bwe kain eo ṃōkaj an kijoñ sensitive, ṃōkaj an kijoñ tọọr, ak kōn ami wōj bōktok ke im ḷaḷḷañ elukkuun bar jipañ. Im ijeḷā Mijao im Joje, eo me jinen im jemān Nabo im kab Tōntōn, ebwe aer ṃōṇōṇō ilo ami aṃ jijet tok im jipañ tok. Ekwe, kaṃṃoolol aolep ilo etaer. Im ebar lōñḷọk naan imaroñ ba, ijo wōt ke ñan kar ekkar ñan kweilọk ko laajrak, schedule in eṃṃakūtkūt waan ānbwinnin ilo Jādede 3 awa, enaaj kallib ilo wāto ṃōn koot. Ilo Rita ej wāto an Joje. Im ilo Juje ej bar 3 awa wōt, enaaj iien ereak. Im ñe enaaj bar wōr oktak, jenaaj bar kōjjeḷā. Im jej bar ṃōṇōṇō in lo koṃ ilo naaj ad roñḷọk im naaj ereak aolep jeṃḷọkin program in mej in an Nabo ippān doon. Ñe eṃōj ami aṃ jijet ijin, jouj im wōn nabōj wōt im bōk jidik dān ṃōñā ko baaṃle in ear kōpooje ñan rainin. Koṃ lukkuun eṃṃool. Malcolm, ṃōttan. Malcolm.